Mboya sya mathiko ma ala ene nthĩ mũonza moaiwe nĩ ala meũwetwa kwĩthĩwa me aĩthi ma ngamĩle kwa vamwe nĩsyatwaiwa kwĩ ũmũnthĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Tseikuru kũya Mwingi ya ĩũlũ. Amwe ma atongoi kaũntĩnĩ ya Kitui maineena kyathĩnĩ kya mboya ii nĩmenda nzangili ila syatwaisye kĩko kĩĩ kya kũaa aa mũonza kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ na kwosewa matambya ma kĩmĩao. Ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mũmbunge wa aka kaũntĩnĩ ĩĩ, Doctor Irene Kasalu, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, nĩmaweta ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kwĩkwa kũkonĩa kĩĩ mayenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana isese sya volisi mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩsyathũkũma nĩ kana kũete mũuo kwĩ ene nthĩ. Osea Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Maineenea kyathĩnĩ kya mboya sya mathiko ma ene nthĩ aa mũonza na ala moaiwe nĩ nzangili ila syawetiwe ta aĩthi ma ngamĩle kĩsionĩ kya kwa Kamari, mboya ila syatwaiwe kwa vamwe sukulunĩ wa mũsingi wa Tseikuru Mwingi ya ĩũlũ, atongoi aa nĩmaendee na kũkũlya silikalĩ kũete mũuo kwĩ ene nthĩ ma mĩvaka ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui. Ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aikũlya silikalĩ kũthũkũmĩthya isese sya volisi ila syakĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ ya Kitui kwa kũete asikalĩ ma kũtumany'a mũuo. Sasa tunauliza serikali kuu, national government, tafadhali i-operationalize those police station, iweke askari kama ilivyofanya hapa kwa Kamari. Walilete askari 30, kulikuwa na wengine tatu, na tumeelezwa wataongeza wengine 30, wote wawe 60 wa GSU, na tunawashukuru kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri, hata ikiwa ni serikali, una jukumu ya kusema shukran. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa kile walifanya. Pia tunawauliza. Ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, ĩweta kana thayũ wa ene nthĩ ndwĩanana na thayũ wa ngamĩle, na no mbaka ala matwaisye kĩko kĩĩ kya kũaa aa mũonza mekĩwe mbĩnĩ na kũkomana na mĩao. Kamari. Watu wamefanya hizi vitu wanajulikana kwa jina. Juu wengi walikuwa wanafanya biashara pale. Wanajua kwa majina, wanajua majina, wanatumia M-Pesa, wanajua hata namba zao za simu, hata wanajua namba ya ID. Lakini mpaka wa leo hakuna hata mmoja ameshikwa. Je, kweli hiyo ni ungwana? Mimi nimeona video ya Duale akisema ya kwamba mnyama ngamia ni mnyama spesheli. Lakini mnyama spesheli hauwezi kuwa kama binadamu. Ngamia haiwezi kuwa kama nini? Kama binadamu. Kavindanĩ kau, nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, ekũlya ene nthĩ na atongoi ma isio ii kũĩmĩa mũuo vandũ va kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Somali na Akamba ma kaũntĩ ĩĩ ya Kitui. Sema kama leaders, sisi hatutaki vita. Hakuna vita baina ya Mkamba na Msomali. Tuko na vita na wahalifu. Na Madam DCC ako hapa kama chairperson wa Sub-County Security Committee. Askari tumepewa 30 of them huko kwa Kamari. Tunaongezewa wengine wakuwe 60, 60 of them. Hao watachunga na kuongezea 30 NPR na wale wamekuwa. Tafadhali wananchi wa Tseikuru, nawaomba tu. Nũndũ makosa elĩ mezũikati makosa. Tuchunge watu wetu wasimaliziwa na huko. Na sisi tumalizane. Ũla amakwie watu kamona ĩngĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sukulu wa mũsingi wa Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.